guayna ta gaymei lou thuan. Thank you the, kumna aniu program kahaw makmei hu khou Bible singguangmei guay ruina zauc chamlou khou Bible bam. Psalm 11, Psalm 117, karian 1 khou rui 2. Psalm 117, verses 1 and 2. Ringhpouc ta thuanmei. Ringhpouc ta thuan o, he zaat guay, kata thuan o, he maansei katana. Kamei aniu ta daina nzian bam e, khatni kalat suai zat mak ge, Ringhpouc ta thuan o. Kumna aniu tuang program kahaw makmei hu khou, program duan hei tina highlight swlou ni e. Sei hei zayloumei ruina, ai ding bammei lu kamei Zianthuiliu Ruangmei ai rui zaylou puni the. Kumna sei gaychamv phungc guanglou nimei ruina aniu tuang former pastor sw bammei, swloumei, kumna taw hei HR and Finance Secretary, RBCC, aniu tuang chakhwang swmei Reverend Zauzian Gaengmei, aniu tuang pastor swlou reymei the. Kumna sei gaychamvmei ta phungc guanglou puni. Kumna lan pammei ravsuai tei apa ruina laalou puni. Kumna thuanna huaymei tei worship team rui laalou dat puni. Riuloumei khatni huayneymei ganv tei aniu tuang Associate Pastor Pou Khangthuiba Kamei kamei rui laalou puni. Kum tang kani tei thu aniu tiipatmei ganv nai dat puni, mi tei worship team ruina lu tei zaylou dat puni. Kum kani tha tiipatmei khang huayneyloumei tei aniu tuang chai swmei ni sipui kamei ruina laalou puni. Kum khatni tha aniu khang sei hei nuh gaymei lu nai puni e. Kumna lu Mary Ruangmei kamei ruina nuh gaymei lu ta phungc guanglou puni. Kum tang kani tei thu na kagutmei ganv tei aniu tuang pastor Pou T Juda Pamei kamei ruina laalou puni. Hei tang khui tei thu aniu exhortation ganv nai puni. Hei tei aniu tuang oja Reverend Jonathan Gangmei, Namsing Baptist Church tuang pastor kamei rui exhortation ganv ta laalou puni. Hei tang kani tei thu Bible pa pamei tei Pou Kaguicham Kamei kamei rui laalou kani thei gaychamv ta aniu tuang paripouc rui laalou pun the. Kum tang kani tei tithaymei ganv nai puni. Mi ta luai kani tei thu pang patmei lu tei worship team rui zaylou tei thu nimloumei ravsuai tei aniu tuang pastor rui laalouna aniu tuang program hei luai keymei sw puni e. Kumna taw thu program kahaw nuh khang tei lan pammei ravsuai tei apa ruina laalou pu diu. Thuanc ku the, ringcna bammei Ravguangc, nang zauzian paan rui, nang na nunc guay theihmei kumna zip bammei zingbangc kha rui, khamnamei katuakmei tinailou mana chuzaenghna gayna tii zaeng thaulouna, panty kathan, timei kathan tiihowlou dana aniu panty zay sangloumei khang ta, reyliangmei khou Poubauhmei Ravguangc nang ta thuanc ku the. Poubauhmei Ravguangc nang na zianlouna sei, nang tuang zauzian suaihiam zaeng thak timei gaymei zay guanglou dana nang na nunc guay, nang tuang suaihiam laa khang guangna kaduaina bammei khou, Poubauhmei Ravguangc mei tuang duan guay ta kei nimei hei duimei sakmei, kahawmei kaluaimei nganvna zaylou khalou khang, Pouna khou nsinlou e. Mei baanv pumc swna zalou nimei, nang na lu khatni suaihiamlou tho. Pu tuang zauzian bangc khou nthuihna zaylou ngam khang, ta kei nimei tuang duan guay khou guangna bammei guay khang, ringhmei tuang taktu titulou khang, chamdanv bammei aniu tuang paripouc khatni Ravguangc nang tuang suaihiam paan ruina, bumaengh na zayloumei lungc khou, kamei rui chamdanv guangmei lungc khou tei, kathow kazauhmei zwn zakmei makna, kau pachuina kau pana guang bammei guay khang titu suina titulou ngam khang, Ravguangc nang khou nsinlou the. Pi tuang duan guay, duimei sakmei, kahawmei kaluaimei nganvna chuzaenghna gayna zaylou khalou khang suaihiamlou khang, huayney bammei guay aniu tuang ringc bam kaipouc, Poubauhmei Jisu khou nsinloumei rui zauhna thuanc kuna nai e. Amen. bammei mathiumei guay ta kaluai dana gaymei lou thuan. Sei hei neihla daihmei tingmik khat dat the. Aniu khang kummei tuang kaganv gaymei ta kamei hapta khou ruina sei katuang katuang thau thau baina ta bam sini, Ravguangc ta nzianmei guay guang kariuna, kalu lat suanna kakhat khat ta katiu kari lana huayney chamh khang twna Ravguangc rui tiiloumei hei Ravguangc ta daina thuanc pu kabam di khou kaneimei khou guanglouna bammei guay, phuamlingmei tuang members kaguay ta ni kumna Ravguangc zanc khou ruina thuanc ku e twmei ndauh e. Kumna Rongmei Christian Fellowship Delhi tuang ministry zat thangc ruina ni Khrista zanc khou rui riulou e. Nangniw guangloupui zaeng khou ruina mei tuang service, mei tuang ministry khatni khou taanc bammei kaguay hei nthuihna takeina bam tuang e. Kumna Ravguangc rui nangniw ta kaganv kathuihna khou piu tan tanlouna bam e twmei hei ni phuamling zat thangc rui thuanc kumei khatni neihlamei ndauhmei tuang e. Kumna sei meic guayna ni guangna bam the tiki meic guayna rui thei katinlou khang phuamling zat thangc ruina kumna masei ganv khat ganei ta ti hei kumna introduce lou dat ni e. Kumna aniu khou neihla zaenggaymei twmei khou ta kamei tuang memories kaguay tei, takumhna phuamling hei khou kan tu cho twmei guay tei kumna ning pat datmei tuang neihlamei tuang nai. Kumna meic guay mei tei meic guayna neihla chamh khou twmei tuang e. Reymei khou aniu tuang former pastors loumei aniu tuang context sa di khou ataw swna thu RBCC tuang HR tuang taanv khatni Sendui tuang finance tuang secretary swna bam e. Tiki aniu tuang ministry luan khou sai ta kamei hei aniu khou chaengzayloumei pou reymei swmei the. Kumna kazanc kaubiu ngan kawmei khou Reverend Zauzian Gaengmei tu the. Kumna kamei ryanramei sini kabam khou thau dinglou pun zaeng huay e. Meic guayna bandai hilou khou thuanc ku the, dungc kailou pu tho. Kamei ta thaymei ni nai nuh e, thay makmei ni nai bam nuh the. Kumna gang than thui thuaymei nunc ki thu kumna how makmei ni nai bam nuh the tiki kamei ruina phuamling hei kumna katu swna chaengzaylouna founder akhat swna khatni reymei pastor swna kamei ruina mei tuang phuamling hei chaengzay thauloumei tuang e. Kumna masei khwam gang khang kungna bammei ganv khou twmei ta the, needs tei how patlana kumna visionaries mei tuang leader khat swbi zaeng khou ruina mei tuang phuamling hei kumna huayneymei le kazauhna kumna kapumc kahak ryanrana katuang sendui kahak kaina kumna kamei ruina mei hei lingthauloumei tuang e. Kumna kamei hei sang kumna reymei pastor the, pastor na makna kamei hei Delhi khou swna thu Ruangmei khatni baihbaihmei tuang community, Zeliangrong community baihbaihmei khou ni kage naimei kaguay khou social work tuang taanv hei tana kamei kumna ta bam tuang e. Kumna aniu Zeliangrong Nagamei tuang zatna ni makmei ke kage naimei North East mei nunc tuang aniu rui talou nuhmei kaguay khou ta kumna tat bam tuang e. Kumna ai thayloumei kumna gaisi nai tiki instances kan se hei kumna kata thay makmei nunc, kamei ruina thay makmei nunc kata call sw guang samei ganv khou tatlou mak nuh mak ding the twmei kamei tatna police station thu tatmei, jail khou bammei nunc ta khat tatmei, kage naimei nunc guay khou kamei thay mak sini kamei ruina kum tuang social work tuang taanv hei mpeyna Ravguangc zanc khou talou kamei tuang e. Kumna kamei social work tuang award ni phangmei pu the Delhi khou, mei hei chiumei tuang ra mak khe. Kumna katuang lam khou mei duimei the, kage naimei tei thu kumna than bulou nimei thu aniu zaengna ni kumna than bam da khou. Kumna kamei taw hei ngana kanei Ravguangc rui tiilouna nai bam e, kumna tumei khat, gaymei khat kumna nai bam the, kamei kumna Manipur thangc bam bam the katuang base swna thu. Tiki tarai gutlou lana ngai RCCM tuang meeting khang, Gurgaon tuang decadal ngai khang gutloupui zaeng khou ruina aniu gutlou lana aniu tuang phuamling khou ni guang tanglou dat ni twna bam kasuan keylou khang ta ni daina thuanc ku e twmei phuamling zat the, ndauhmei tuang the. Kumna akhat da ruina aniu tuang chakhwang swmei leader akhat aniu ruina zaucna follow sw bam nuhmei, lay zaylou bam nuhmei aniu khou uza khat nai da re kazanc ruina Reverend Doctor Jonathan Gaengmei kamei tini meic guayna thay bam kan the ki alau nunc thay tang makmei nai bam pui ti thu, katani kumna zay thau zau thaylou pu o twna kumna zaenghuaymei tuang the, kumna uza ta ruina kabam ding thaulou pu o. Thuanc ku the, kamei ruina taw present swna Namching tuang pastor swna, Namching Baptist Church tuang pastor swna bammei tuang e, kumna kanei ruina aniu tuang phuamling khou guang tanglouna katiulou khang khatni huayneylou khang tu bammei aniu khang tu sangay daihmei the, kumna sei hei neihlamei tingmik the twna ndauhmei tuang the, kumna duinamei tuang mei lang hei kumna luai ni the, kumna sei hei thowkumhmei mi tuang phuamling khou reyliangna guangloumei naipui tu thu nzianlouna ding thaulou pu o, nangniw ta ni zau howlouna zau thaylouna acknowledge lou ni e, nzianlouna ding thaulou pu diu khang zaenghuay e, guang reyliangmei. Meic guayna ban hiulou khou. Kumna dinglou bam pu o, guanglou reyliangmei naimei guay tei. Dinglou bam pu o. Aniu tuang volunteers na connect card hamei the RCFD lam khou. Baihmei nai thuy makmei za the, gay the. Aniu khou Ravguangc zianpui zaeng khou rui na, meic gay gaymei kumna duang ganglouna ni, aniu kadam tila chamlouna bam e, mei Ravguangc gaymei paan rui e, kumna sei guangloumei. Khatni guang nimei kage naimei guay ta meic guayna kumna reach out swna bam khou mei hei, aniu tuang kaikhunc di the, aniu tuang phuamling di the, twmei theilayna. Kumna aniu Ravguangc tuang siamruai hei sw cham khou twna kumna karianmei tuang e, kumna RCFD lam khou gayna sa mak khe, tiki men society naina bam e, women tuang nai bam e, youth tuang nai e, music tuang nai e, alau nunc tuang nai e, mission tuang nai e, Ravguangc rui zianloumei paan khou rui department hei kumna kage naimei theilayna kumna expand swna bam e, kumna meic guay hei. Aniu kage naimei theilayna, taanc chamna, taanc sukna bam khou twmei hei zaenghuay damei tuang the. Mei hei RCFD tuang duimei lang the. Kumlana, thuanc kulou mak nuh makmei guay hei. Rey khou rui bamna bammei, faithful swna, committed swna bammei tuang members guay tei ni daina thuanc kumei tuang the. Nangniw tuang ravsuai, nangniw tuang contribution, nangniw tuang dedication, nangniw tuang commitment paan khou rui na kumna sei hei mei tuang phuamling hei tawmei tuang situation guang bam tuang e, Ravguangc rui na piuloumei tei nuh the twmei paan khou rui na, mei tuang fellowship hei taw nganvna kumna tana bam tuang e, kumna all member committed swna bammei guay tei ni daina thuanc ku the twmei ndauhmei tuang e. Kumna taw thumei lang hei kumna kalang khat swna luailou di khou. Taw thu huayneymei ganv hei kumna laa dat di khou. Prayer points ganv sek hei ai kumna ni sa pat puni, kumna projector khou ni kumna lian puni, kumna mei tuang prayer points hei mei guayna kumna huayney cham khang ai rui na sandauhlou ni the. Reyliangmei khou Ravguangc ta thuanc ku di khou. Thuanc kumei dam mpeyna nai e tiki katu swna aniu thuanc ku chamlou nimei hei decadal celebration khang twna aniu chabuan nunc rui na, pui nunc rui na, baih baihmei department nunc rui na kadam laalou khang twna Gurugram tuang decadal khou aniu participate swlou khou ne, mei khou tei Ravguangc rui chaengzaylouna aniu ta hei ni piulou the, kumna mei tuang decadal hei ngai suina ngailoumei khang ta Ravguangc ta daina thuanc kulou di khou. Kaneimei khou Rongmei City, RCCM tuang Rongmei City Churches Mission tu dini. Rongmei City Christian Mission ni. Mei tuang meeting hei ni gayna takeilou the, khoutei city pastors guay guang kariuna takeilou kamei tuang the, mei tuang meeting khang gayna takeilou khou ni thuanc kulou di khou. Kumlana wedding hei ni aniu tuang phuamling khou taanc pat kamei tuang the, mei tuang wedding now suanmei tuang mung tei ni kumna gayna taanc patloumei khang ta Ravguangc ta thuanc kulou di khou. Kumna padeihmei khou rui na child dedication asei khat nai puni, pastor rui na mei tei sinthaulou puni, kumna aniu khang members gaymei, Ravguangc tuang kaipat gaymei tiguangloumei khang ta ni kumna aniu thuanc ku di khou. Kumlana child dedication sw nimei kazanc rui na Rachunliu Heli Golmei twmei sa the, kumna kapu zanc rui na Victor Golmei, khatni pui zanc rui na Elizabeth Golmei twna sa the. Kakai rui neihla pui zaeng khou rui na phuamling khang offering ni daina tii patlouna bam e. Mi na ram nga sei aniu refreshment tu nimei ni kakai rui na sponsors louna mi tuang neihlamei dam hei la cham puni the. Mei guay khatni kumna thuanc kulou di khou. Kumna kaneimei khou rui na phuamling khang bumaengh tuang kage naimei hei kumna huayneylou khang twna prayer points khat hei phungc guang e. Kumna mei hei phuamling members guay hei ganv khat khat khang kadanloumei tuang taanv hei gayna taanc ku khang, mei hei bumaengh tuang chaengluan khou ganv khat khat ta kadanmei tuang lungning hei gayna nai kandiu khang twmei hei kumna huayney khou. Kumna kathumhmei khou rui na guang punimei mung, mei hei aniu fasting next Sunday naina bam e, mei tuang fasting khang kalum khou. Kumna kaneimei khou Saint Thomas School, mei tuang school rui na aniu tuang fellowship ta ti hei ni invite swlou lana kaniw tuang cantata khou, Christmas tuang cantata khou kadam la chamlou o twna kumna sa guanglouna bam e. Mei hei 13 December khou mei cantata hei khui hei takei puni, mei khou aniu kamung kadam la cham nimei khang ni aniu kumna huayney khou. Kumna padeihmei khou asei hei Women Society khang huayneymei ganv the, kumna Women Society guay khang huayneylou khou, leaders nunc khatni Women Society tuang members guay khang tei kumna huayneylou khou. Kumna mei hei huayney nimei ganv khou ai zaengna pui swna bammei kaguay ta kumna tiding thaulou dat khang tei kaganv khat puni, kaw puni, ai rui muhmei tuang nai bam puni, kumna sickness lou dat pu o twna zaenghuaymei tuang e. Kumna mathangc khou sick and needy twna nai, now swnuh bammei kaguay khang huayney khou, kumna kage naina bammei kaguay khang huayney khou, mathangc luaimei tw ruina personal needs khang tei kamei kamei ruina huayney nina guangmei tuang ravsuai tei meic guayna kumna huayney cham puni, kakhang khang huayney cham puni. Kummei tei thu, luai keymei tei thu suang khwan sini ding bammei ai ruina kumna nimloumei tei ravsuai tei laa puni the. Kumna meic guayna huayney cham khou kumna pui swmei guay tei, mi kanmei guay tei kumna zianlouna kabam kabam khou rui dingthaulou pu o. Kummei thei phuamlingmei kaguay ruina nangniw khang thukna kumna huayneylou puni e twmei zaenghuaymei tuang the. Kaikhunc duanc kamei guay tei kumna kabam bam khou dingthaulou the thei, kumna aniu meic guayna huayney khou sa kamei tuang prayer points kaguay hei kumna meic guayna huayney cham khou, huayney khou. Khou nang rui dawlou puni e twmei lwm gaymei e, kalam thu nang hei suaizat makmei, nang lat suaizat makmei Ravguangc e twmei aniu thay e. Kumna mi kaguay hei aniu lung khat chwn khatna swna Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayney pi tuang the. Amen. Thuanc ku the, aniu tuang associate pastor ruina riuloumei khatni huayneymei ganv ta latchuina laaloumei khang ta. Kummei taw thu tiipatmei ganv nai the, kummei zaeng rui worship team tei lu zaylou khang tei ningtowmei tuang the. Kumna tiipatmei ganv khang huayneylou nimei tei aniu tuang chai swmei ni sipui kamei rui laalou puni. tingpuk kandih khou kati khimdaina bammei, aniw ta thuaklouna bammei, sarinmei Ravguangc Poubauhmei, nang zauzian ta sei ni kanganv makna daina thuanc ku e. Ravguangc nang zauzian paan ruina sei hei aniw guay khang tingmik gaymei, aniw guay khang pumc gay rarih gaymei na ruina tiilou dana, asei nang hu khou nang ta thuanc ku khang hei tuang kabam khou, Poubauhmei Ravguangc guang kariu dalna aniw khang naimei sang nang khou tiipat lana, Ravguangc nang ta thuanc kuna bam e. Poubauhmei Jisu, nang tuang suaihiamlou o. Sei hei tiipatlouna bammei, thuanc kulouna bammei kaguayna ruc khou Poubauhmei Ravguangc nang ruina bumei suaihiam asei tiipatloumei khang suang kaniw guay khou, aniw guay khou Poubauhmei Ravguangc laatow dat gaymei, phang chang dat gaymei, taanv ranv dat gaymei nang ruina suaihiam tiilou tho. Poubauhmei Ravguangc, heikumna sei hei thow kummei nang khou tini sini tiipat khang makna bammei nunc kaguayna ruc khou ta ni Ravguangc guang datmei kaganv khou ni nang tuang suaihiam buna nang ruina tiilou dana, asei khang suang guang datmei kaganv khou aniw guay nang khou tiipatmei khou buna lung, aniw lungning khou tiipat buna Poubauhmei Ravguangc tiipat thay khang nang ruina aniw lungning khou meic kathuic lungning khou nang ruina katiu thaulou diu khang Poubauhmei Ravguangc nang baanc khou tiikulou the. Asei tiipatlouna bammei tuang sandui selan kaguayna hei khatni kage naimei azuh kaguayna hei Poubauhmei Ravguangc nang tuang guangcdic khou nang ruina sinswlou o. Aniw kandih khou kage naimei aniw maansei ruina gay puni ni twna ningmei bam khou tei ramh mak nga Poubauhmei Ravguangc nang tuang guangcdic khang, nang tuang bumaengh khwanmei tuang taanv khou sinsw ngammei sw ngam diu khang Ravguangc nang ruina sandui selan kaguay khou ni nang ruina suaihiamlou diu khang nang ruina sialou o, nang ruina suaihiamlou o. Poubauhmei Ravguangc nang tuang zauzian ta thuanc ku the. Aniw guay ruina Poubauhmei Ravguangc guang datmei kaganv guay khou ni, aniw lungning khou ni Poubauhmei Ravguangc nang ta thuanc ku dai khang khatni thuanc kuna nang khou buna tiipat ngam khang meic kathuic lungning khou nang ruina sarinmei tandaihmei nang talou diu khang Nazarethmeipu Jisu Khrista, kathumh rui khatna swmei tingsaeng ringhmei Ravguangc Poubauhmei nang khou hei kaguay hei nang ta thuanc kuna suaihiam nai e. Jisu zanc khou rui, Amen. Thuanc ku the, achai ni sipui ruina tiipatmei ganv khou huayney chuyna huayneylou mak khang ta. Kumna katang khou nai di the nuh gaymei lu. Kumna phungc guanglou nimei ruina lu Mary Ruangmei. Kumna kamei rui kaganv tei guanglalou nuh the. ai hak chang e. Khuru se hei zu nuh gay ta thu. Khuru tangna gay tan thiak thiak tu charina nuh gay ta pan the. Kumna hei tu ni machun bam da pan the. Khou next time ni prepare swlou pu o. Kumna thuanc ku the, Mary khatni kapammei ganei lusan chuina salou khang ta. Kumna katang khou ta kei dat di khou, aniu na kagummei tuang ganv hei, aniu tuang chakhwang swmei aniu tuang pastor T. Juda Pamei kamei kaganv ta guang laalou pu di tho. Ngai the, thuanc ku the. Aniu taw ngana kagutmei tuang program hei tan thau di khou. Khun puipu tei ngana rui kazauhna khou guanglou pu di khang thaymei tuang the. Kanei rui tatna bammei lungc khou, information kasek salou khang the. Sei aniu ravkai guang di ke aniu khang welcome sui hakna chair gay nganv nganvmei khou dungclumh khang cover louna sui hak swlou ni. School khou ravkai khou towmei twmei hei gay hakmei tuang the. Mpeyna gay e, tingsei gut bi ganv khou chair gaymei decoration swlouna dungc tow lou ning e, school tuang program nai twna the. Kala aniu pastor sang kumna 13th December second Saturday khou ai basketball ground khou tei Christmas cantata sw puni khou tei aniu ta ni lu kanei kathumh swlou o twna invitation tii guang bam khang ta aniu machut bam khou, kalum bam khou guanglou pu tho. Kumlana kaneimei khou, ta kamei tuang Sunday nungc tei aniu Kailuang Thangc rui Town Baptist Church Tamenglong khou ruina Men Society guangna service kadam la chamloumei tuang zam ta sw the. Ke hei nei tuang, hei nei last Sunday tuang service tuang YouTube tei tina karap swmheina, memory card karap swmheina, YouTube pat mak khe. Khwan sini kage naimei guay tei zaucsilou bam khang media team tini tiningtow da pi tuang the. Hei nungc tei pastor na Chandigarh thangc annual retreat program tatmei tei Friday tat lana Sunday afternoon gayna kadang la the. Meic guayna kalumlou bammei khang ta thuanc ku the, swlou nimei tuang the. Kumlana, taw thu kalum khang ngana kagutmei ganv sw puni the. Kummei tiki information khat. Dura nungc hapta hei mpeyna tin thu tinmei chang ding the. Phuamlingmei guay ruina suti la rana, weekdays bam khwan sini suti la rana, kalam guay, kadam guay ta kazauh talouna duangloumei khang ta thuanc ku the. Gurgaon thangc decadal celebration ngai ta the, Wednesday. Thursday nungc ti hei RCCM tuang AGM neih marin tat da the. Na Friday tei aniu now suanmei tuang program naina tat the. Ravguangc rui zianloumei pang khou rui de. Meic guayna tat ni sini weekdays sw tibi zaeng khou ruina tat towloumei ni nai kan the tiki leaders khatni pui guay, pu guay, youth guay, mi tuang program tei zaeng nei thumh hei gayna tatlou the mathang mathang. Ravguangc khou aniu khang ngana gaymei tiilou bammei khang tei Ravguangc zanc khou aniu thanmei tuang ravkai pham khou khatni kamei guay, leaders guay, members guay hu khou mi tuang program hei kagutlou khang program sin di khou ta screen khou ni patlou bam the. Kumna certificate ni taw thu ta kamei tingkum ruh bu daw tei aniu ruina Delhi tuang autonomous kumna RCCM bam khou bam sin thu pastor phungc rou reymei nuna kasiamhloumei tuang khou tei sinsw gang e. Tiki tingkum khat hei hei taw thu aniu RBC rui kasiamhloumei tuang certificate hei sinsw bam tuang the. Mi hei ni tiipat dat puni the. Taw thu ngana kagutmei tuang ganv hei mata khat la ra khou. Ganv la saeng tu ram mak khe, dui mhaina kum ta kei puni the. Aniu mata khat pigum kai the, duina kalum khou. Kaipouc ringhmei Ravguangc na daina thuanc ku the. Nang ruina kandih ram khou kingkiuna lungc du khang, nang ta aniu rui taanc huaymei khou nang hymdaihmei khang taanc huayna lungc diu khang nuhlou the. Asei hei ni aniu khang kaganv gaymei service gaymei na tawna bammei mi tuang lungc khou, nang rui zianmei kaikhunc khou ngana gaymei tiilou lana, mi hei nang rui tiiloumei tuang rihmei tuang kaipat de twmei phungc guang dat lana, nang hu khou dedicate swlou khang, nang mei guay ruina mi hei kalum chamlou khang mi tuang tanduan hei taw mata khat sindaw ni khou, nang tuang Bumaengh rui ramluailou pu o, sa nimei khou chumna sa ngam khang, kalum nimei hei nang rui siamlouna gayna tat ngam khang swlou pu tho twna, aniu pumcna nu kaguay nang bangc swlou pu tuang the. Khalou duanglou di khang Jisu zanc khou thuanc kuna huayney e. Amen. Kumna sa the, Matthew chapter 18 verse 10 khou kumna sa the, mi nthiammei nunc ti hei, alau nunc ta sa tuang e, mi nthiammei nunc ti hei thow sw makpui tuang sw mak kha, nangniw ramh thay o. Ai rui nangniw khou sapui tuang e, tingkauh thangc kaniw tuang baanchara nunc, tingkauh thangc bammei Apu dang khou guang kaduai tan, guang, kaniw dang khou guang khang, guang tan tan bam e tuang the. Mi hei alau de twna thow sw makmei tuang, ntumei na de, ngaymei na de twmei tuang khaklamei mak kha, alau hei Ravguangc kaipat e. Kaniw ta taloumei tuang thau, kalumlou nimei makuatloumei tuang thau hei taanc chuyna taanc o twna Kaipouc Jisu rui na mi hei gospel khou dinmei tuang the. Alau guay tuang lungning gaymei tei how lana, alau guay tuang gaymei ram kum lung diu khang, kaniw ta makuat chui thaulou diu khang, kaniw khang kei naimei guay ta kalumlou diu khang, mi hei samei tuang the. Kaniw ta tabui khou pandam ti bo? Tingkauh thangc kaniw tuang baanchara nunc khang, nunc tingkauh thangc bammei Apu daeng khou guang tan tan bam e. Alau hei aniu khou thu kaimei kumei mak khe. Twna pui de, gaanvmei de twmei tuang aniu khou mak khe. Ravguangc tuang kaipat the twmei khou tei aniu machunna thuanc kuna mi hei phungc guangmei tuang the. Aniu Psalm 127 khou sa the. Puipu nai twna ngana nai tuang e twna science rui sa e tiki, Ravguangc tuang kaipat de twmei tei ganv khou, Ravguangc ma khou aniu phungc guang da rana khou kagutlou khang the. Kamei na lungcthau bi ganv khou puipu ram makuatlou khang, kage naimei ta talou khang the. Khatni aniu tuang thau ni kalumlou khang the. Neihla bi ganv khou, ryanra bi ganv khou twmei hei salou nimei tuang the. Ngai tu thuanc ku the. Phuamling rui na kaikhun Pou Victor Gonmei khatni Elizabeth Dangmei, kanei rui gualoumei na ti hei sei thu gayna bu nei bu da gay the. Ta kamei tuang hapta khat nei ta sa the, aniu khou program tinmeina, tingmei kasaek, Sunday kasaek postpone swna nuhloumei khang tei ni thuanc ku pi tuang the. Screen khou ni pat bam the. Kumna mi hei aniu taw kalum puni the. Ravguangc zanc khou rui na phuamling biak thangc rui na nangnei kaikhun ta ni thuanc ku the. Ravchaptatmei kaikhun swna, sei na mak ge, lungcthau namei tuang duan khou ni lungcchuina lungc bam o twmei hei phuamling tuang khin swna kadihlou pi tuang the. Taw thu puipu khang katimei kaganv ta lak puni. Arui na pa patlou kan e the, nguay, nuh the, nguay twmei tuang. Sablam lat sa the yes twmei tuang latkaeng tei, kairungc lat khang guay twmei ta dawlou pu tho. Hei tang kan e the Matthew khou kati damei tuang duan rui laalou kan e the. Kalumlou ra kan e thangc luaimei ganv laa puni the. Kumna sei hei kaikhun lana mi tuang duan hei taanv khang lwm gayna tii guangmei khou aniu lungning chwn khou ni kalumlou khou, kumna kakai rui neihlana refreshment ni, sei ravkai ping pat bi ganv khou refreshment ni serve lou puni twmei hei kaikhunmei thangc rui na Ravguangc ta thuanc kuna refreshment tuang ni chamdalou bam e. Phuamling ta thangc rui na thuanc ku the tuang the. Refreshment tiilouna thuanc ku the tw ram mak ge. Refreshment tiilou mak sin thuanc ku the. Tiilou bam damei khang tei ni thuanc ku ran the twmei hei sa krui pi tuang the. Taw ta mata khat ryanramei sini kaikhun puipu ta mata khat dingthaulou pu o. Na zanlouna Rachunliu Heli Golmei tei the. Mi tei makuat thau nimei puipu khou mata khat katimei Ravguangc hu khou, phuamlingmei guay hu, phuamlingmei guay hu khou mi tuang duan hei laa khou, na ai pa patluai kan e the, nei rui na nguay twna dawlou pu tho. Mi na ti hei, Kaipouc Ravguangc khou tiigutlou ni khou hei, Ravguangc zauzian khatni phuamling rui kariuna taanv swmei khou nganglouna, mi na khou hei Ravguangc lat khatni Khristian panty thow guay nchamlou ni the. Khatni huayneyloumei le nangnei tuang panty kheiliak rui mi na ti hei Khristian panty khou makuat thau ni the twmei nangnei lungc ding tha. Ngai the. Khoutei kazauh ngam the. Ravguangc na tiiloumei tuang kaipat le twmei hei acknowledge sw the. Ravguangc rui na suaihiamlou puni de, Luke chapter 2 verse 52 khou Kaipouc Jisu ni alau twna dat thau the. Pumluan khou ni dat thau e. Ravguangc tuang bumaenhmei thangc ni dat thau the. Mi tu ta aniu ngam mak khe, Ravguangc rui suaihiamlou khang the. Kipuipu rui talou nuhmei tuang taanv hei kata titu tizanglou puni, kakhang gay khang talou puni, kalumlou puni. Alau hei ringhmei tuang kaipat swna puanc bam puni thu, paap swna puanc pat the nang aniu. Kamei hei si gay thay mak san, paap e twmei thay drop mak khe. Aniu puipu tuang thau nai the, aniu church phuamling tuang thau nai the. Mi hei kadihlou dat pi tuang the. Kakhang gaymei tuang taanv duan guay tei huayneyloumei khou, nchamloumei khou, kata makuat thau nimei khou Ravguangc rui na suaihiamloumei si diu tho. Taw aniu gay the, nguay twna dawloumei hei Ravguangc ma khou, phuamlingmei guay ma khou dawlou pi tuang the. Ravguangc rui na suaihiam daina tiiloumei si diu tho. Ta khat tuang gaylou dat pu tho. Taw thu aniu mathiu ma khou phuamlingmei guay khou kadimei tuang ganv ta laa dat khou, kum puni thei ai nuh the twmei tuang lianmei swna aniu zat bai baanc tei mata khat zay thaulou khang kariakmei tuang the. Ai ta parui kei bi ganv khou kumna sa the. Phuamling tuang member swna, kapui kapu le kazauhna, mi na ti hei Kaipouc Ravguangc khou makuat thauna, mi na ti hei Khrista ta kata kaloumeipu khatni kakaipouc swna tiilaalouna, phuamling tuang member tiswlou nimei hei nangniw thau e twmei nangniw Thaylouna laalou tha. Kum e thei mi tuang thouc tei nangniw laalou the twmei tuang lianmei swna, aniu zat baanc tei zay thaulou khou. Thuanc ku the. Mi hei aniu Ravguangc ma khou, guangna bammei phuamling ma khou mi hei sakhi sw tow chammei tuang the, thuanc ku the. Kummei tiki, ai kummei tiki, kummei khat salou nimei tuang the. Aniu phuamlingmei guay rui na, aniu guayna Ravchunliu, Heli Gonmei, kamei neihla bi ganv khou aniu neihla cham puni. Kamei ryanra bi ganv khou phuamling guay neihla cham puni. Tiki mei khou ai salou ni the, kaganv la saeng mei sini. Puipu swmei, sei Oja Victor kai dat hamh mak ge, ai swmei, nang swmei, puipu rui na ravchaptat mak ge ta tha. Mi ta aniu phuamlingmei guay rui na zay thauloumei tei tabui tuang implication tii nuh bo. Mi ai sa bammei kiu thu, Delhi church khou, amei ta city church khou, kabam NCR baih khou nai the. Ravkai, church is not a place of business. Mi ai direct sa ni the. Takmei ganv kha tingkum nei thumh khou child dedication swlou ra, hei tang rui how dam mak khe. Bu tingkum nei thumh how dam mak khe. Hei certificate lamei bam cho. Baptism swlou ra, ravkai guang dam mak khe. Baptism swloumei thu, you become the part of this church. You should participate. You should involve. You should give in tithing, thanksgiving, offering, whatever. You should involve. Members lukmei guay ta force sw mak ge. Nang rui guangna, ai rui guangna mi ta talou tuang de. Mi ta muh rui khou ta tuang the. Sei oja kai ta mak ge, aniu meic guayna khang sa bi tuang e. Mi hei nai thina si. Child dedication swlou the, tingkum nei khou how dam mak khe. From that day, we never see them again. That means this church become a place of business. Mei ta sw nuh mak ge tuang e. Ai ta ni the, nang ta ni the. Taw, chabuan guay ni the. Mi hei ranvmei bam sin thu, sa makna nuh bi zaeng khou rui na, sa bi tuang the. Aniu khou kakum kaganv lu si gutmei zaeng khou rui na, tip gutmei tuang nai tu, kapham swna aniu Delhi church patlou na, Rongmei guay rui guang nuh the twlou twmei thu, kailung heng pat dat kani tu thu, mpeyna strict sw tuang de member khou. Kummei zaeng khou rui na ai tiki twmei khou ta, tina illustration sw kaimei tin the, ganv khatna sin phut tu ram mak ge, oja kai kum ni tu ram mak ge, ata ni the, meic guayna ta sa pi tuang the. Phuamlingmei guay rui na, si khou gay khou ai neihla cham ni, thungc ku cham ni salou nga liki, hei tuang kaikhunc ta guang mak ge tha, aniu lat saramhmei ta puni. Kummei zaeng khou rui na ata ni the, meic guayna ti the. Oja kai ninglanglou tu ram mak ge, ke oja kai tuang tingmik nungc mei hei kadaw chamei swna, meic guayna khou implication sw kai sa bam tina the. Na gayna Ravguangc rui sianloumei sw tu phuamling guay rui na, now swmei ganv khou, neihla bi ganv khou neihla cham puni, ryanra bi ganv khou neihla cham puni twmei hei, sa gay makna, meic guayna lungning ranvmei the bam sin thu mei sam nuhmei zaeng khou rui na sa tuang the. Na gay the, thungc ku the. Kum kani ta thu taw kalum chammei ganv hei la puni. Kumna kage naimei guay tei kalumlou di khou, Ravguangc rui na siamlouna kaikhunc khou, sandui talanmei khou, puipu pum gayna rih gaymei khou neihlana lungmei sw kandi o twmei hei aniu tuang ravsuai sw khou, Ravguangc rui khou niamh kaina neihla lou guangmei ganv khou, Ravguangc tuang suaihiam nai the. Kapui rui na, pu rui na makuat thau suina aniu tuang thau tei ni taanc sui bam khou twmei hei kariakmei tuang the. Kum ni thei, Ravguangc tuang suaihiam lat tei mata khat pa patlou kani thei kalum chammei ganv la khou, aniu kaina ravchunliu khou, Ravguangc rui nang ruh khou suaihiamlou diu, khatni gaeklou diu. Ravguangc rui kazauh paan nang ruh khou galou diu, khatni nang khou chuzaenghmei tiilou diu. Amen. Kana ravchunliu hei, aniu Ravguangc khou taw kalumlou di khou, ai khwan patna kalumlou puni the. Dungcna bammei tuang church leaders guay, phuamlingmei guay rui na, Oja Victor khatni Elizabeth kanei rui na, mi tuang na makuat thaumei khou ningting nai khang, pum gay rari gay khang, sandui salan talanmei khou mhang gay da ngaimei khatni zianmei ta naina makuat thau khou, Ephesians chapter 6 verse 1, 2 khou, Children, obey your parents in the Lord, for it is right. Honor your father and mother. Alau guay ta cham bam nga liki puipu, ai ravchaptatmei tha, nang ravchaptatmei tha, mi tuang ravsuai tuang tam mak ge. Kalumlou khou puipu khang, na khang, ni rangruaimei guay khang twmei hei ninglan nuh mak ge. Atanmei guayna ta sei ai ranvmei na sa pi tuang de. Ravguangc na siam daina, Oja Victor khatni Elizabeth khou kaikhunc khou tiilou si diu tho. Mata khat kalumlou di khou, nangniw lungning kalum bam tho, ai khwan patna kalumlou ni the. Na swmei ravchunliu, Heli Gonmei ti, nang khou silou the, nang rui siamna duang ku tho. Thuanc kuna Kaipouc Jisu zanc khou hei nai bi tuang the. Amen. Thuanc ku the, aniu tuang pastor rui na, na kaikhunmei ganv tei la chuina laaloumei khang tha. Kumna ntaw hei exhortation ganv nai e, mei tei oja, aniu tuang chakhwang swmei oja Reverend Jonathan Gangmei rui laalou puni. Hei ta laa tang rap puni ta ai sa dam asin Bible pa nimei pou, kagui cham kamei tw ruina guang laalou di khang tithaylou tuang the. Thau thu oja tw rui ganv laalou nuh the. Mei guayna gaymei lou thuan. Chakhwang swmei khatni nzianmei Nruangmei Christian Fellowship Delhi, mi tuang pulpit ministry khou tamthiuna bammei pastor khatni katuang deacon board, lwmmei khou phayding ding chamna bammei phuamlingmei na guay. Kapaeng kazang tharina mi tuang church khou asei swna, reymei swna guang bammei, mpeyna chakhwang sw e khatni na kummei tuang kaganv gaymei hei laatowmei khang ta akhang thu zaeng gay daihmei khatni na neihla chakmei tingmei khat re twna laatow e. Kaling thu tuang special mission khat khou ruina ai hei Delhi gut tuang e kummei tiki, Ravguangc rui ningmei twna khwang the, Gurugram tuang decadal celebration khou ni kumna attend sw tow e. Mi hei atuang itinerary khou atuang program khou zauh mak ge. Asei hei Ruangmei Christian Fellowship Delhi tuang Sunday tuang kaganv gaymei tuang kalum chammei ganv khou nina ai program hei heikumna ding tow puni twmei lwm mak ge. Pu Ravguangc tuang ningmei ta khwang the, kumna mi tuang program laatowmei khang tei nina lungning sing tei nina neihlamei le kazauhna atuang church, ai rui taw ta pastor swna bammei Namching Baptist Church khatni na atuang kaikhunc biak tei ruina meic guayna ta neihlamei salam phungc guang e. Akhang swna thu asei tingmei hei neihla chakmei khatni na sangay daihmei Sunday khat re twna ningtow the. Mi khang tei ruina meic guayna bam khou nina atuang special greetings tiimei na ram nga atuang special prayer request khatni tiilou ni pi tuang e. Mi kiu thu asei hei mission field tuang lam khou katina ai share swlou ni the. Kala tei ai program moderator mei tei program sinmei nunc ruina mi hei Pastor Jonathan tei tabui tun tisa khou tu twna thui pat thui guna bammei thau twna as akhang kabam mak ki tei taanv khou katang thangc guang dat pukri kaganv la de the twna kumna ai sa tuang e tiki thu tii mak tu nuhmei tw tu kumna mandatory di the tw tu kumna Delhi khou pastor guay guangmei guay twmei khou kaganv minute kanei kathumh si la nina de twna dinglou ti kumna kaganv tiilou pi tuang the. Mpeyna thunc ku chang e. Kumna sei hei Delhi khou guangmei hei ai zaeng 15 days khou guang pi tuang e. Kumna rav rui nuhlou e ti thu next year March bu khou nina zaeng ruhna pung hei ai guang dat khang program atuang mission na khana e. Mi ganv khou kirena ai kaganv ni la pung e tw ning tuang e tiki sei ntin si bammei nunc khou tei hei di gaymei program ntin bam khou tei akhang kaganv tiiloumei hei charyn pi tuang di the. Mi tuang minute padeih pungna lungc khou ai ruina atuang mission, atuang personal mission tuang report na tiilou ni the. Akhatni na atuang special prayer request hei atuang mission field khang rui e. Mi kiu thu tukumhna tiki asei hei aniu atuang lui makmei dui kamei tuang kaganv khou Ravguangc tuang siamruaimei swna Ravguangc tuang loupu khou kum keymei ganv khou hei Imphal Valley khou hei 1980 khou ruina 2000 lungc khou hei ai tingkum sui hei MBC khou lungclou e. Associate Secretary Mission Department khou tingkum pung term khalou e. SBA tuang Executive Secretary swna mi tuang office campus khou tei office naina tingkum ruhna pung, tingkum sui hei lungclou the. Mi lungc khou kagay thangc ai ruina ntaimei khou focus sw e. Ntaimei khou tingkum sui dou camp, crusade, counselling, open air preaching heikumna sw bammei lungc khou tei rav rui nzianlouna meic gaanv ringuna panguh thu baptize sw tow e. Non-Christian ntaimei gaanv ringuna panguh baptize tow e. Akhatni na mi tang pastor student Nruangmei tuang area khou pastor student na Imphal Valley khou sei tingkum sui tang the. Thauluan khou tingkum panguh, Namching khou tingkum ruhna panguh gay tang Imphal Valley khou Nruangmei aniu tuang non-Christian area khou evangelist khatni na kaipat khatni na crusader nunc ta nduang lana program kumna tanmei ganv khou e, non-Christian kaikhunc khou approach swmei ganv khou e, Ravguangc rui nzianlouna meic gaanv ruhna khat thu tingkum sui lungc khou hei baptize sw tow e. Ntaimei khou tingkum sui lungc khou gaanv ringuna panguh, Nruangmei khou meic gaanv ruhna khat tingkum sui lungc khou. Nruangmei thu very expensive. Mpeyna kaman kung e. Meic gaanv ruhna khat baptize swmei lungc khou tei sina kanei thu the most expensive souls. Kanei ta tukumhna Christian tisw bo twpui kang khou pey khou syan khaplou ruina, guak khaplou ruina, Christian di sw tuang. Akhat ruina, marup khou syan pou dei poulouna mi tei khaplou ruina, baptize di sw tuang. Very, very expensive souls. Nruangmei bumaeng hei kaman thu kawmei e. Percentage ta khang kariang e tei khat tei talou mak ge. Kummei cho tiki, asei luan, tingkum kanei kathumh lungc khou hei, Cambodia khou tanmei ganv khou, meic ganv chuina chanei, within a couple of years, chuina chanei baptize tow e. Nepalimei, Darjeeling khou, Kalimpong khou, meic ganv chanei, chiu nana, just hapta khatna aniw ruina gospel campaign swmei ganv khou, Christian swna, lungding ntipmei la ruina baptize sw e. Takhanmei bu nei tang dat pun the, September bu khou tei, Jharkhand khou tana, hapta khat dou, aniw ruina, kha ta ahu khou alang khou tu sow ti kumna campaign sw keymei ganv khou, meic peyna Christian sw khang kachak pat e. September bu khou tei meic 179 baptize lou kan e. Cambodiamei, Jharkhandmei tribemei nunc, Adivasi nunc ta. Total RBC tuang report theilayna, tingkum kanei lungc khou, Jharkhand khou meic phay padeih baptize sw tang the, RBC tuang mission department rui. Tripura khou meic ganv chuina chanei, Sylhet khou meic ganv charuk, Bangladesh border district the. Ei khou ruina Nepal khou chiu chiu nana Christian sw pan Ravguangc ruina kaikam laalou twna khang the tw ning e. Tiki akai nruangmei nai tu tukup tei sw ni. Syan peyna ting e taw Imphal Valley khou meic ganv rek charuk akhat evangelist nai e. Imphal Valley khou nruangmei kailuangc khou, kaila ruhnamei kailuangc, chuinamei phay, rekdei ringu. Evangelist kanei ramei ta khat tu suai mak nai ngam de. Tiki tu kum sini, tingkum khou baptize sw pat khang twmei hei kung hak e. Neikalung khou, Namdulong khou ramei thei, Thauluan khou ramei thei, Tarung khou, Christianmei church khou baptize swmei tei ai count sw mak ge. Non-Christian khou ruina convert swna Christian swmei ta. Asei kum 2025 khou hei, from January to September lungc khou meic ganv chakiu baptize sw tow e. RBC tuang record khou. Evangelist ganv rek charuk nga kanei ruina operate sw bammei lungc tei only nine baptize sw tow e. Kung hak e aniumei hei. Lungning tan hak twna khang e tw ning e. Heikummei zaeng khou rui heikummei tuang bumaengh khoumei tuang luan khou hei asei thu, win the winnable. Khwam nuhmei ta khwam ra khou, khwam nuh makmei ta aniu kaganv sw maan dana khe. Loulai thingmui ta dui sai bam twna kazik pat dan turam the, kachi baanc pat dan turam the. Kumna laaloumei bam tar khou twpui zaeng khou rui Manipur paeng ta lina sei thu, kalu kalat thai makmei jati khou ta lina gospel tiimei ganv khou mpeyna kaniw hei Jisu ta neihlana accept sw e, chiuna kaniw kalungning khou Jisu ta laalou e. Mi tei howmei kang khou rey reyna kai khou bam di ni mak khe. Bumaengh kaina khwam patmei bam khou tei ta lina taanv swmei la ni the. Kumna sei ai ruina atuang mission report khou tina salou nimei thu, asei hei aniu Delhi kaidai khou bammei guayna rui nina, asei Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei na khat sw pi zaeng khou ruina katuang Great Commission di thu, tina thu, thay bammei lungc khou tei thay ranv khang remind swlou ni twna nangniw rui kaman kungmei kaganv tiiloumei khou tina dingthau pi tuang e. Matthew chapter 28 tuang verse 19 khou na tuang lat kang tei, Go therefore, make disciple of all nations. Heikum pi zaeng khou ruina, tabui ta cho kamei rui heikum pi zaeng khou rui tu bammei hei, tingkauh khatni kandih tuang ngamv kaina pu rui khou tiilou the. Mi tuang ngamv tei phungc ta la tho. Verse 18 khou tei zauc e tei tei, All authority in heaven and on earth has given to me by my Father. Therefore, go and make disciple of all nations. Jati kaguayna ta mi tuang ngamv khou tei taro, mi tuang ngamv kazauhmei thei na gospel le ching kati tei na convert sw pla ge. Mi tuang ngamv khou tei nang ta tei gospel kanei tiimei kan, akhatna tiimei kan khou bumaengh mpeyna khwam puni. Mi tuang principle khou tei, mi tuang commission tei chakhwang swna, Uza Paul ruina, church planter, aniu Jews mei ramhmei, non-Jews aniu khang swna thu Paul hei aniu tuang uza daic liangmei khat the. Kamei hei aniu khang swna thu, kamei ruina Asia Minor khou church peyna lingloumei bam khou tei kamei rui sa kamei lakang tei, asei ai ningtow e. Nangniw ta ni tii ningtow kaluailou ni e. I have fought the good fight. 2 Timothy 4:7 khou tei, and I have complete the race, and I kept the faith. Ai rih gaymei daw the. Mi tuang lakang kanei khou tei ai ruina tinsilou lana kaganv luai kan ni the. Make disciple of all nation twmei Jisu ruina, Jisu tuang ziap kasiamhmei twmei tei tu se, what does it mean, making disciple? Jisu ziap twmei hei, kabiak katu sa the English tuang dictionary khou zauc the, pupils, katuang student twna ni sa e. Kathei laymei, katuang student twna ni sa e. Kummei tiki thu, aniu thu Jisu tuang student thu ramh mak ge. Jisu tuang ziap twmei Greek tuang lexical khou original script tei zauc dat tiu. Language lamei nunc rui thay puni. Mathetes. Mathetes. Disciple means Jisu ta luimei twpui la dui. Jisu rui dinclouloumei ta paran chammei ta ramh e. Jisu rui sasamei ta piumei na ta ramh mak ge. Jisu ta luimei, disciple, Greek la khou mathetes. Disciple means Jisu ta luimei. Jisu rui samei kumna sa khang, Jisu rui tumei kumna tu khang, Jisu rui tatmei kumna tat khang, Jisu rui ningmei kumna ning khang. Mi tuang pheyding tei guang tang khang. Ai ni karam mak bam e. Jisu rui sumei numei azu ta baanc zay thau lan kapu khou neimei kang khou sumei nuhmei gay ding cho. Mi ti kumna Ravguangc le abaanc ni nang rui sinswlou ta ai ni kalum bam tuang e. Sumei nuhmei ta. Dala nai tei. Aniu tuang sei thu pastor ramh mak khe kati hei aniu tuang HR twmei tei human resource tuang department akhatnina RBC tuang finance secretary akaina zauzianlou anei ta lena Victor pui dang thara kalum ta re. Katum mak gay damei sw kan di tho twna. Jisu rui samei kum, Jisu rui tatmei kum, Jisu rui tumei kum, Jisu rui ningmei kumna ning o, mi ta tei disciple twna kau pi tuang e. Make disciple of all nation. Jati kaguayna khou mi tuang Jisu ta luimei maansei tei kasiamh ta ro tuang e. Mi ta kasiamh ngammei ta tei e Paul rui na, I have fought the good fight. What does it mean by good fight? Language lamei nunc rui thay puni, Greek tuang lexical tei zauc tei, what is good fight? Good fight twmei thu charynmei tuang de. Aniu sectarian group khat mbaanv kandih khou, religion sectarian group khat nai. Allah ta nuh makmei, Allah ta zauczihmei ta thu dawluai nina de, swluai nina de. Swluai e tei thu nang hei mi tei paam nai ni twmei holy war de twna declare swlouna sectarian group khat rui na kumna sa bam e. Kaniw tuang religion ta ai detail sa lak ge. Holy war de twna declare swlouna ringcdiak ri bammei ta nang Allah ta nuh mak kena dawluai bam e. Good fight, 2 Timothy chapter 4 verse 7 khou Paul rui na good fight tw bammei thu ring bammei ta dawluaimei tei ramh mak ge. First World War, Second World War tei ramh mak ge. Good fight means thei bammei ta tiring ngammei ri, theimei ta tiring ngammei ri ta tei, that is called good fight. Gentile mei tuang church planter, Reverend Paul tw khou ni, Doctor Paul tw khou ni, kamei rui na samei tu, I have fought the good fight. Theimei ta tiringloumei ri de. Bumaengh theina bammei tuang, mi tuang cosmopolitan city Delhi kaidai khou theina bammei bumaengh mpeyna nai e. Mi niw tei tukumhmei tu Khrista tuang riu khou ringcsuangmei tukumh alou guang cho twmei tei, mi khang tei kaganv tii pat ngammei, mi khang tei rui na kalan tii pat ngammei, mi khang tei rui kalungningloumei guay tei, yes, you are the Salvation Army. Doctor William Booth rui na England khou Salvation Army phungc patmei tei kaniw tuang motto tei tabui cho, Let us go for a good fight. What is good fight? Theina bammei bumaengh guay ta tiring thau dat khang. Salvation Army. Doctor William Booth ruina kahow kan nung e, England khou. Kamei tingkum ruh daw de the, thei kan the. Asei ai ruina, mei guayna khou atuang greetings khou special prayer request lou nimei ki thu, bumaengh hei akaina bammei ni, ana bammei ni, atow bammei ni, mi ti ramh mak khe, khwam nuh nuhmei tei khwam ra khou taw hei kaganv na the. Aniu RBC tuang leader nunc pang khou ni mission department khou sa, Reverend Jonathan, aniu mei nunc peyna non-Christian nai mi khou taanv sw di khou nai mpaeng tat nang hei ni tw bammei pey nai, dragging sw bammei nai ata ni, ta kan ni de twna ta bam ti nai. Khui tingkum ruh nchui sw bam tina ganv khatna si aniu convert sw pat ngam mak khe. Convert sw pat ni phaan kaniw ruina laguang da khe khe bammei tho. Thei bammei bumaengh tan chiang thau khang tho. Jati pi jati khaina khe. Takummei tu thei Jisu khou bumaengh khatna si kaneina sini ai nduang guang nuh cho twmei khou tei, aniu karam khou meic khang rui nina, Rav rui nzianlouna taw thu, alun zauclou khang ning thay kan di the. Tingkum rikdei dou thu ministry kai timei thu sam sina mak khe. Tingkum rik sneina padeih tang kan the. Tingkum azuh tat nuh san thay mak khe. Tingkum kanei kathumh ma thu ai tat ni hei tw ning e. Mi khang tw ruina, bumaengh bonus ganv sa ta haplou nimei tuang nai pi zaeng rui mi khang rui kalumlou o twmei zaenghuay ni pi tuang the. Thangc ku the. Bible phungc guangmei guayna rui zauc nchamlou khang Thoureymei Kalang rikdeina panguh tuang khat khou ruina panguh nganv. Genesis chapter 45 verse 1 to 5. Latpy, Joseph rui kata tithaymei. Khoutei kazaeng simei rui Joseph akhang ngam mak khe, kadaeng khou bam nkuay bammei nunc ta kapaengc pat kan o twna kauc ranvna kauc pat the. Kamei thow cho twmei kachana nunc khou kamei rui sa pat khoutei meic baihmei gaanv khatna sini bam mak khwan the. Kamei kap ranv sina kap the. Kum tina Izipmei nunc hei, hei tei chu the, khatni mi lam tei guangc kai chu tangc kan the. Joseph rui kachana nunc khou kumna sa the, Ai Joseph the, apu tei ringc bam dei cho? Kachana nunc hei, hei tei chu pwkhou mpeyna ping the, kumna kaniw latdaw ngam mak khe. Khoutei Joseph kachana nunc khou sa the, Guang ana mai o. Kaniw tei guang ana the. Khoutei Joseph rui sa the, Ai hei nangniw rui Izip khou zuanloumeipu Joseph tei the. Nangniw rui ata khou hei zuanloumei zaeng nangniw lung kabiu nang e, khatni nkham kari bam nang e. Meic nunc tuang panty ta kanlou khang rui Ravguangc rui ata nangniw hu khou nthouc kailou reymei tuang de. Chuloumei kathuicna khou Ravguangc suaihiam naimei sw di. Thangc ku the, oja ruina exhortation ganv ta ni laa chuyna laalou the, kumna prayer request oja rui lou kummei guay twmei guayna ningtowlou tu khang karian damei tuang the. Kumna Bible paloumei ta ni pa chuyna palou khangna thangc ku the, kumna ta thu pari ganv tei, gaychamv tei aniu tuang pari pou ruina kaganv guang laaloumei sw diu tho. Gaymei tingsung. Salat bam puni twna zauc bam twna re. Ravguangc ta daina thangc ku e. Ai gian ta de. Jacket nu bammei hei twna ni sa bam khou ni. Christmas puan hei ha. Ngai puan the. Ai ni kum pung e twna kumna ninglou the. Mbaihmei kuna nu bam the ni ai ni kumna ningmei puni de. Kaneimei khou ninglatmei khat nai the. Ravkai gurap tiki bam kasiamh chui haklou bam tuang. Tabui kasiamh chui haklou the ni. Pastor Ravguangc twna swchuilou tingkhung hei tw tiki. Program nai lan dai. Nangniw thu kaniang khou dungc khang de. Ai ninglatloumei za the. Ramsin thu kaniang ni gay the, tabui ni gay the. Mpeyna Ravguangc ta daina thangc ku e. Taluan naimei khou kumna, gunzut bam khou aniu tuang swguang swmei pastor khou ni, kumna, neilou tuang the kaganv hei. Gut ri thi thu, suai mak nga guang pan thi de twna kumna saloumei tei. Sei kumna, guang tangmei tuang the, nangniw, lwn ni gayna thu kathan kum the. Mpeyna, Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kumna lwn kathan kathan ni how bammei hei mpeyna gay the, kumna kahou rap khou na ruina, nui nam gu bammei guay ni kumna how the. Kumna RK Puram khou namh si phey pheymei bam khou tei, kumna bam bam khou tei ruina sei nganvna kumna kadaeng bammei nunc tei ni kumna how the. Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Mata khatna khat aniu kalum khou ni, ngampri rimei aniu Pu Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku the. Nang rui nzianloumei pang khou ruina, aseimei tuang bam khou, Ravguangc nang ruina kathu lingloumei tuang e. Heikumna nang mei nunc swmei, Ravguangc nang ta nzian lana kaniw tuang taanv baih baihna school khou, office khou taanv bam khwan sini, Ravguangc nang tuang mission hei continue swna ni ding e twna, sei aniu tuang pastor khatni ravkai khou leader swna bam bammei gaymei guayna, Ravguangc kaniw tuang taanv duan khou nang rui suaihiamlou khatni kaniw rui taanv bammei khou hei maansei kasing ti mbu mbulouna bam bammei khang ta, heikumhmei guay ta howmei ganv khou Ravguangc nang ta daihna thuanc ku e. Ravguangc nang hymdaihmei sw kan diu, mei tuang khwang ganv khou duinamei tuang, Ravguangc nang tuang lat khou share sw nimei ganv khou, aniu achana puna nunc thay makmei gaanvsaekc ni nai bam puni the. Kum sini Ravguangc nang ruina, nang tuang Bumaengh ruina kaniw guayna khou thay nuhmei tuang luang khou tei kachulou pu di khang Jisu zanc khou siloumei tuang the. Amen. Aniu mpeyna Ravguangc ta daihna thuanc ku bam khang nai e. Seimei tuang bam khou bam bammei hei teamwork swna kumna kahouloumei tuang the. Aniu tuang church, heimei tuang fellowship nai bammei hei, Ruangmei tuang pride khang or kumhmei thei heikumhmei tuang tw mak khe. Asei aniu guang kariu e tw the thu, khat khat ta zauc thay zauc how the, khat khat tuang neihla zaeng gay, khat khat tuang khang ga kari the. Aniu guang kariumei bam mak the thu, kalum kariumei bam mak the thu, aniu mei za hei ni mpeyna kung de. Nguay, tingkum khat khou Freshers Day the kum the twlou tana kumna, lu ni lat ni guang karung karanglou lana kumna tat dat twmei the, zauc thay kum zauc thay mak kum kumlou the. Kum sa tiki aniu Sunday nung, Sunday in, Sunday out kumna guang bammei thu, thow kumhmei kaphay kam zaengmaimei ni nai e, kaphay kam katumhmei ni nai e, mei kaguayna tei aniu kariu lana khat khat ta zay thau karina ta bammei hei, mei khang rui the aniu mei tuang fellowship laaloumei hei. Rambaihmei khang thu ram the. Nruangmei tuang Delhi khou nai ding e twna hei zaeng ge lian tii bam khang ni ram mak. Or hei khou tei asa kaliakmei rui kahoulou tuang e twna ai ni sa ta bam khang ni kabahmei. Kumna sa tiki, mi tuang purpose thu asei serve swna, aniu pamraymei guay ta sini kaguang lana, kumna dungc kariu lana khat khat khang kalum kariuna khat khat ta katiu karina bam bammei hei, mpeyna aniu rui ningmei paeng thangc Ravguangc ruina taloumei tei nangniw guayna khou kumna saloumei tuang the. Aniu kahouh rey khou hei, ninglatmei gaanvsaekc ni nai kan the. Kazaeng thu Ruangmei, Liangmei, Nzemei twmei tuang hei, kalang kalang pat ni kumna, Ruangmei ni Nzemei ni swsui o, Liangmei ni swsui o, Zeliangrong ni swsui o, Naga ni swsui o. Taw India khou bam bammei lungc khou thu Indiamei ni swsui khang di the. Kalang kalang naina sw bam khang di the. Kumna aniu pamraymei guay ni, ravkai guang mak tei nang palat si lamei twna mpin bam khang ni mak e. Ravkai guang khou, zauc thaylou lo. Ai ryanra kai bu khou neihla kai mak ganv khou aniu pamray naimei, zauc thayloumei twmei charym ram gay di the. Pat dammei ganv khou hei, ai kai pat dammei ganv khou hei, zauc thayloumei nunc Delhi khou, ata zauc thay chuimei hei ravkai khou na rap makmei za e. Football khou kum khou ni, kum kummei khou ni zauc thaylou, kumna jail kummei hospital khou ki ni thay thayloumei za the. As pastor nang ta riu tu zay mak nga riu dat ding e ni. Ai kini, as nang ta thay mak khe tu khang ni sa mak ring so. As nang ni pabam hei ni, tara. Kakhan kakhan thow rapmei ning sw, topi khou sw kan ning sw twna. Kum sa di kamei zauc thayloumei ta mu ta zay mak khe. Sei aniu ni company de. Zauc thaylou kamei tei thu, nang ai mu duam si, mu lak nimei gay nganv nai the. Kazaeng khou rui guang kariuloumei twmei, adi kam gay kan chwn so. Changkui changda khou, pamraymei nga ta bammei ganv khou, ariuloumei twmei, thaylou guaymei twmei, mu dat mak nga ariuloumei twmei ram gay. twmei kumna nai tang the. Kumna asei hei aniu guang bammei tuang atuang chaengkam hei asei tingzin ruina date 18 phau hei meeting ni kumna nai zut twna kumna bammei tuang the. Mpeyna Ravguangc ta daina thungc ku e, zat di puanna, zat lia ho. Guang mak nga. Zat di puanna, zat lia, nampou, zat lebi, aniu tuang chabuan, zuak. Chabuan tu ra ra khou de ni. Hei khou ta rui hian kai the ni kamei kalung puam pung. Kumna kai Sinlung, Jewel, kapou Kunal ni taw how ti mak nga ro. Chuchuimei khat nai tuang e. Ai kaniw guay ha. Aniu tuang ravkai khou, kahow rey khou, tei thowmei the zat di puan nang ha, nchalu pu ha. Kai bara ti khang mei the. Pastor khang taluap ti khang guay mak nge, nang tuang tei tei tii ni tuang nai the tii ho twna. Kum twna za nchalu pu ta how the tei chin nei puni twna. Mama mi tuang the, ama, we started as a team. Team swna thau tuang di. Kala tei atuang part lang na kaniw za, zun thai pu ruina sa tin the. We started as a team. Kataanv kakhang kamei kamei rui ngammei. Heikumna sw thauloumei tei Ravguangc ruina, katuang project, Ravguangc tuang project tina asei nganv gayna kumna takei bammei tuang e twmei hei, meic gayna khou kumna salou nimei tuang the. Pari kahow mak khou rui minute ta chat ta kan the. God's love. I pray that those friends who cannot speak this heavenly Rongmei language, I pray that the God, the Spirit will help you to understand that the fellowship or the sharing that I am sharing, the message that I am sharing right now. I pray that you will understand at least something out of this sharing. God's love. Ravguangc ramzian. Ravguangc tuang ramzian hei mpeyna nthu ge twmei akhang thu. Every day I am experiencing it. Ravguangc tuang ramzian thu ntaw ni luai mak ge. I keep on singing. I keep on experiencing. And kaganv kaganv khou, miraculous escape kum kumhmei azu. Or kummei tha akhang kage naimei Ravguangc ruina. Ai mi tei nangniw khou exactly kum bam kan e twmei ai sa ngam mak ge. Ravguangc ruina nangniw khou mysterious way, wonderful way nangniw ta ni kahiloumei azu nai kan tan e da kumna. Ravguangc tuang ramzian hei, it has so, kathiak kathiak nai the. Ravguangc ramzian twmei khou balei rui sa ngam mak ge. Tingpuk hei se sw bam sini, hei kandih khou naimei dui guay rui muk sw bam sini, thing siang guay rui kalum sw sini, Ravguangc tuang ramzian hei sa ngam mak ge twna sa bammei hei, tabui zaeng khou rui cho tei the, arana rui sa ngam mak tuang, nang khou patmei tei bai, akhou patmei bai. Tiki Ravguangc ramzian thu lek lek. Heikumhmei tuang vastness nai timei zaeng khou ruina, mei tuang Ravguangc tuang ramzian hei sa ngam mak tuang e. Augustine ruina ni kumna saloumei tuang lana e, God loves each of us as if there were only one of us. C.S. Lewis, kumna ni sa e, though our feelings come and go, God's love for us does not. Aniu Augustine ruina samei, kandih pinam ru khou arana tanzian bam kumna ai ni kakhatlou e. The way how God loves me, as if I am the only one. Ravguangc ruina ata nkunna nzianlou bam kumna akhang thu how pat e. Meic rammei khang kumlou mak sini akhang kumloumei, aganv khat khang kumlou mak sini akai kaikhunc khou na sini ata nzian kunna nzian nunc bam kumna akhang thu, I consider that way. Heikumhmei tuang akhou nai, kumna Augustine rui sa bammei hei ni chumh si ding e ta kumna ninglou e. C.S. Lewis, Narnia zauhmei guay ruina ni thay kan e, hyloumei pu tei. Our feelings comes and go, but The love of God for us never change. Ai zan akhat thu Ravguangc ta lum gun gun hakna, mikdui keyna, kalum ran ga hak bammei tingmik ni nai de, tiki kadak dak thu chu ri rimei tingmik ni nai de. Mpanty khou ha. Mu chui chuimei tuang tingmik si nai de, pastor sw bammei tu na. Ram tension rui padik tu ni, tabui rui padik tu ni. Kumna, ai kumhmei tension nai padik bammei nunc tei Ravguangc ramzian sw bam nimei kum, kumhmei chwnmei ching pat makmei kum, kumhmei azu nai de. But that is my feelings. Kumna so the fact that God's love me never change, regardless of what I feel about Him. He loves me the way I am. Ai sw bammei kahak tei ha. Ai kamei thu, seiluan thu lum gun gun mak ge da, thui duak mak ge da twmei tuang Ravguangc e. Ai seiluan thu kamei dumei na ta kan he. Mi daeng khou bam bam tu nzianlou tini hak ge tiki, twna, seiluan hei ravkai ni ku sui dat mak twmei tuang luan mak ge ta tuang di da. Ai rui kata ning lat phey pheyna ni bam nuh de. Why God? Why God, this is happening to me? Sometimes I question Him. Ai rui na kata kaganv sa tu question swmei ganv swna. Ai as, heikumhmei tuang ramrynra kung bammei hei. Tabui tuang sw Ravguangc, ai hei tuang ramrynra thu kung hak e. Kata misunderstand swloumei, kata ai ning latloumei, kata ning tang makmei azu nai de. But Ravguangc rui na ata nzianmei ha, ai rui ni kata ning lat bam sini. Baih mak ge. God sent His only begotten Son in the world to demonstrate that He loved us. Ravguangc rui na Jisu Khrista ta ndiu kaimei twmei kiu karamzian lianloumei. Karamzian hei nang ta nzian e twna saloumei na rap mak nga. Aniu gay si de. Ravguangc hei thu nzianmei de twmei chu gay si de tiki, aniu tuang panty khou kachak timei gay tu tha, muang sa na sa bammei tuang ramzian. As if life, Ravguangc rui na intervene sw thuy mak sini, asei nthuan nang rana atuang, nang rana tuang, atuang, arana tuang panty hei sw kei bam ti kumna, aniu kakhanhmei ganv ni nai de. Ai nzian e, ana, okay, sa guang tang makmei khat nai the. Akaipui, Niam, Tim, kaniw tuang greetings ni nangniw khang tiilou tuang e, kasung khou di he tiki ni. Kaniw tuang salam ti tiilou tuang e. Ai rui na nzian de, kum de, tw bam sini. Ai rui ta ngam makmei tuang azu nai. Kaniw ti ha, kaniw khang ha, akai kaikhunc khang. During the COVID, I lost four siblings, three brothers, one sister. COVID khou ta. Asai nunc kai bammei ha. Heikumhmei tuang 10 feet, 20 feet ha, kai guang dri ho tu e na. Guang dri ho ai nzian hak de. Nzian hak de tiki, siamruai sw nimei pu khat nai he, nang guang dri ho. Kumna zauc, zauc, zauclouna kumna luai ra kan he. Zauclouna kaniw hospital gu kamei ta, maekmei nunc, duamloumei pum mak kha kumna laatow de he. Asai lu ta ni kummei he, asai bung kathumh ta ni kummei he. Phungc ta khang si nuh mak nga, kumna maeklou kan. Heikumhmei tuang lulung khou, ai rui nzian sini, atuang action, ai pat ramna, sw keylou ngam makmei tuang. Kata tei makuat, kata tei ai ni sw the, ai ni thei rap puni ke twmei tuang khou, akhou thu kumna nailouna, ai heikumna, guang tang ngam makmei azuh nai kan. Nzian de. From the bottom of my heart. Kaniw ta nzian de tiki ai kahilou tang ngam makmei tuang. Kum sa tiki Jisu Khrista tuang ha. He knew that ai kandih kaimei hei, thei hang Calvary Cross ta, how tang tuang ni he. COVID khang suang simei de. Paapmei khang ai kai the thu katuang paap khang tei ruina ai theiclou pun the twmei thay ta khang khatna ai nzian de twna tingkauh thangc a kumna bam guayna bammei tuang puat ra mak tuang. Ravguangc ruina ai, I love my people twmei zaeng khang ruina kailou sini thei pun the twmei thayna thayna kumna kailou e, lialou e twmei tuang. That is the extent of his love for us. Kumna heikumhmei tuang lianlou ngammei tuang ramzian, Ravguangc heikumhmei ramzian zian twna sarinpui zauzian, sarinmei Ravguangc ramzian tw bammei kiu hei ta tei kumna saloumei tuang e. Ai nzian hak de tiki nzian tang ngam makmei tuang aniu mbaanv ramzian na tho. Ravguangc ramzian hei ang hak ge, ang hak ge bammei kiu, it's forgiving love. Forgiving. Ravguangc tuang ramzian khou tei kakan kakan na e, ai kan sei, asei katina kakan, asei nga kumna lialou ni tuang the. Forgiving love. Katuang ramzian hei kuakloumei ram, kuakloumei ni nai the katuang ramzian khou tei. Aniu scripture reader ruina Genesis chapter 45, verses 1 to 5 pasuina ni palou kan the. Joseph tuang pary khou ta aniu kumna how e. Nzianmei ramzian, forgiving love. Joseph hei mpeyna kha kalung puam nuhmei tuang ding the. Joseph kalung puam nuh ding the. Kakasana nunc kai rap bam ganv khou kata chup la silouna, karana maan tana tu tuang ramh e Joseph ha. Kasana nunc ruina zuanlou kahak lana, kalungning khim khimna bam bam tuang de. Kasana nunc kai rap twmei ganv khou tei kamei sutini hak kan tan de twna kumna salou ai ha ning pat re. Alungning si twna ni hou thay mak ge. Chacha, hei niw ha, apui le kapui bai twna, ata kum swlouna sei thu ai sw pun de. Kathiak ni kummei sisi pat ding e cho. Kai ra kha tei, chana twna maguang ra mak ge na. Kamei khwan khat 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 bammei tei ta aniu hu ning lalou hei na. Mei ramh khat thu sw ni la nganv dan he. Kum e cho tiki, Ravguangc khou kamei ruina, katuang lungning ruina, Ravguangc tuang picture lialou datmei twmei kiu. Kata sw kasihlou kamei nunc guay, kata thei khang tiipatloumei nunc guay, kai bam sini, kamei lungpuam nuh hak bam sini, kuaklou kamei ta Ravguangc tuang ramzian hei, heikumhmei za akhat de the twna lialoumei tuang e tw tuang e. It is more than that. Joseph rui kasai nunc ta nzianmei zaeng khou rui kuaklou tuang e hei ta. Nzianmei maek thu kuang tuamei. Kapu ta nzian e, kasana puna nunc ta nzian e. Apu ta na nzian de tu the thu hei nung tei sw nuh tuang di he. Kum e cho tiki, nzianmei zaeng khou ruina kuaklou tuang e. Heikumhmei ramzian hei Ravguangc ruina atuang ramzian twmei tuang lesson kha Joseph khou kumna lialoumei tuang e twmei ta salou tuang. Nzian e, nzian e tw bam sini, aniu action mak ge tw tha. Nsa de twmei tini kumna salou ni tuang the. Ravguangc tuang ramzian hei forgiving, kuakloumei ramzian. Nchumh mana, nzian the twmei tuang puat ra makmei. Kuaklou mak ge thu nzian ngam makmei tuang nsa ni nai tina the. Kuak mak ge thu, kuaklou mak ta khang khatna ai nzian e twna sa ngammei hei thu Ravguangc khang suang sini sw suimei lun di he. Kuaklou mak nga kumna nzian ngam ni sa. God's love is redeeming love. Redeeming love. Nzian the twna zay thauloumei tuang. Kuaklou ra mak, ganlou ra mak ge khou ta. Kuaklouna zay thaumei. Ata kuaklou ra mak ganlou ding the thu, zay thaulou mak ding the thu. Ai history sw bam kanimei tuang the. God's love is redeeming love. He redeemed us. Hosea tuang luang khou tei ni, tingkum 50 hian tiki mik khou ni effect sw the. Hosea Kathumh tu akhat khou rui kathumh. Kathiang a khou salou pun the. Hosea now ha pak ta dat kan tuang the marammei kana. Pak ta dat kan the tiki, Hosea ta Ravguangc rui na kau tro. Ai rui na niw lak khou sa bam na ri da. Nang nzianna kau da ro, twna sa tuang ni. Pak ta kameipui ta nang rui na kau dat lana nzianmei lialou da ro, twna sa twna Hosea ni Ravguangc tuang lat piu dana kanow ta kumna laa dammei tuang. Mei khou ta redeem swloumei, zay thaulou datmei, aniu khou rui bam tan tanna pak ta kan laki, pak ta bam sini, kamei pak ta kan tuang na pak ta kan di ho, twmei tuang pua ramh mak tuang Ravguangc tuang ramzian ha. Kamei bou kai bam sini, bou kai bam kan di ho twmei tuang pua ramh mak tuang. Ravguangc tuang ramzian ha, zay thauloumei ramzian e twmei tuang e. Nang ai asei hei pak ta bam khwan sini, nowpu khou thu kanow pak, meic rammei thei pak tatmei twmei hei kanganv tangmei di he. Mei khou rui na husi dat khang mak khe. Kum sini, if you forgive, you bring her back. Heikumhmei tuang, aniu ni baihmei tuang rui na tat kanmei khou hei, Ravguangc kalungning bak mak tuangmei bak de. Aniu redeeming love from which ai tukumhmei zaeng tukumh khou ai redeeming kage nai bam masa. Aniu hei ngua kuakloumei maek, Ravguangc maek ka tei thu laa thu laalou bam dat ni tuang ram khe ganv khatna ta sini. Kum sa tiki aniu ni redeeming, ata thu tabui khou rui zay thaulou khang naina so athu gay si bam da a twmei tuang guan ni guang e. But we are lost in many things. Paap khou maan bammei ganv khou ni nai the. Paap khou zay keylou dana aniu hei asei hei ravkai ta ni, kalum khang ni kabah thay mak nga bam bammei azuh nai the aniu khou. Paap khou bam zu zuna bam bammei azuh. Zay thaulou ra khang darkar mak ge tw bammei azuh aniu. Taanv bammei bam khou taanv zu zuna paap khou taanv bammei nai the. Lost in poverty. Aniu ha lungcsi lang khou rui na Rav ta thay mak nga sini bam bammei azuh nai the aniu pang khou. Aniu tuang kandih kha lungcsi ramei thu twna how tu how zang a ta bammei nai. Lungcsi ramei thu ravkai khou sini guang dat ni kalum khang sini meic zak khe twna bam bammei nai. We can't blame them. Ai thu lungcsi ramei thu heikumh mak e, tai mak the, nuh mak khe ke tw bammei azuh nai aniu khou ha. Aniu mei khou tei rui zay patlou khang aniu kage nai bam e. We lost in fear. Pingmei rui na, ramh guayna khou pingmei rui na, aniu ramh ping mak ganv khou Rav ta ni thay dat mak khe, tabui ta ni thay dat mak khe. Meic chwnmei ching pat dat mak bam bammei azuh nai, pingmei rui na. Thang tat khang ni ping, thang tat khang, thei tat khang ni ping, hu tat khang ni ping twna bam bammei tuang khou rui na aniu zay patlou khang ni naina bam bammei. Ramh guayna khou pingmei tuang. Lost in grief and pain. Aniu khou, aniu rui nzianmei kummei tat kamei ganv khou, or aniu rui na nzian bammei nunc maek kamei ganv khou, ai thu hei tei maek kamei tang, kamei hum ramh baihmei ramh, ramh si ning pat dat mak khe, kachwn kaching si guang dat mak khe tw bammei aniu mansei kai nganv nai bam tuang the. Aniu ta meic kumhmei khou tei rui na redeem swlou dat khang aniu kage nai. Ravguangc tuang redeeming love hei kage nai bammei kiang. Lost in world's ways. Kandih khou ntaanv lana, kandih tuang taanv duan rui na, Ravguangc khang kaganv maek nga bam bammei azuh, bam zu zuna kandih tuang luan khou na, lung khang a, talan khang a tana bam bam khou rui na aniu maan ta bammei azuh nai hei. Kandih tuang saeng kha aniu heikumhmei khou tei rui na zay patlou khang, Ravguangc tuang ramzian kiu, heikumhmei khou rui zay patlou khang ni kumna nai bam the. Broken relationship. Aniu hei relationship khou, bakmei ganv khou, nam ni tu dat lak khe tu the, rav ni kalum dat lak khe tu the. Ni nang ganv guay broken relationship khou rui na kapanty luai kummei si nai ni. It's not a joke. Thow rui na zay patlou dat ni thena kummei khou tei, if not for the love of God. Loss in identity. Aniu hei kapam kazi thay makmei ni achu nai the. Christian ni tu tini Christian zanc ta phung bam, Ravguangc le twna thu mari mata mak ni. Heikum bammei ni asaekc ngai na. Bumaengh tuang khou nang tuang condition khou kum ha, 1 to 0 sa tei tiki minus 1 tei bammei nai. Kabam kazi saulou khang mak tuang. Bumaengh tuang panty khou, oh, ai Ravguangc mei tei thu, I have to have certain similarity with my master. Christian e twmei tuang identity ganvsaekc thu akhou ni phutow ni de, character ganvsaekc thu phutow ni de. Heikumhmei tei hei tuang panty khou khat sini how pat mak, chuk zu tu ni, maan tu ni, ndi dei dei tu bammei heikumhmei azu sw nai. For that we need redeeming love of God. Ravguangc tuang Colossian khou sa kumna, Ravguangc tuang zay kailoumei hei, it is for this redeeming love, compassionate love. Aniu sa e Mark, compassion. Kamei compassion samei aspect of love khou ha, intimate sw nimei. Ravguangc rui na aniu ta nzian ra he twna distance khou bam ma. Aniu kadak ta kiuna sa bam he. Kiu ni kiu rap mak ni. Ravguangc, tingkauh thangc, katang karui maeng a, aniu ta zauzing zauzing a bam bammei Ravguangc. Ni, aniu kingloumei khou thu, na khat re tiki, his focus hei total aniu khou nai e twmei ram kalum de mei ta. Meic baihmei ta sw dam mak khe twmei kumna ni. Kumna sw ti still we thought that it is a distance God. Aniu hei Ravguangc tu thei, kauh thangc zauc ra ra be, kalummei ganv khou ni. Aganv kai tin thini, khat tei hei zauc chui hang a zauc bam. Video khou naimei maengmei lai mak khe. Sei salou nimei lang thu salou pan tuang ni the. Aniu hei, we thought God as a distance God. Nang daeng khou, adaeng khou bammei ta kumna aniu kakhat mak tuang. Pu daeng khou kiu, thangc dungc bam ti kumna. Network khou rui nan alam ni kumna. Ravguangc hei aniu ta intimate sw nimei. Guang lana, mei tuang baanv kandih khou guang lana, ngana khat swna guang lana, kahi lana, aniu ta you are my friend twmei tunina, aniu ta ncham seilou nimei. Kathiak kathiak khou rui na ra khamei ra makmei. Kumna sw mbaanv kahak khou puanclou lana, mbaanv kahak khou kahilouna, aniu ta kapam tiswlou nimei tuang. Heikumhmei tuang compassion and love. Passion. Is passionate about it. Obsessed swmei tuang ra makmei, passionate about it. Passion of Christ. Adu da aniu ni zauna bam bammei tuang e. Katuang ramzian, aniu ta nzianmei kiu. Even if I have to go this bloody experience, I'm willing to go through. Calvary Cross khou, aniu mik rui na how ngam makmei. Thow kumhmei thu, zauc ngam makmei tuang. Heikumhmei tuang zeimiu zei hang kai lana. Kum bam sini. I love them. Ai atuang ramzian ha, I'm passionate about them. Chumna, nang ta nzian de, nzian, nangniw mak guayna ta ai nzian di de. Twmei tuang ni khat the tiki, I love you. I'm passionate about my love for all of you. Twmei tuang demonstrate swloumei hei aniu how tuang the. Commitment. He is committed. Katuang ram nzian compassionate sw timei zaeng khou ruina, kamei nzianmei hei, he is committed. Nzian de tiki commit sw makmei aniu khou ni nai e. Diang tu kai kani the, hei khou rui nganv the. Hei tang thu nang tat tho twmei tuang hei, aniu tuang mbaanv tuang ramzian thu nai gay the. I can't go further than this. Tiki Ravguangc ramzian thu, kamei mpeyna passionate swna, even if I have to go through this Calvary, I will, twlou kamei ta, kamei passionate swmei zaeng khou rui aniu ta nzianmei ramzian kiu mpeyna, tabui sa khou ta, meic lung khou rap khatna sini dak dat mak nga nzianmei ramzian, karamzian ta aniu khang kumna nai twmei la re. Ai kumna sa bam tuang e. Atuang example khou di the. Nangniw ni kum bam khang de. Ai anapui niam ni nai e, akaipui Sun twna ni nai e, anapu Tim twna nai. Tim hei kamei nsuan e. Aniu Delhi mei guay rui ni thay kan the. Tim tei hei, my love for him is something deeper. Not because he is my son, just because my son. Kamei nsuan timei zaeng khou rui, ai kata nzian diang he. Meic rammei ruina tu nsuan timei nunc tei thu kumna galou puni he twmei thay de. Kandih khou ha, nsaek ke thu, I feel pity twmei tuang pitiness tuang ramzian ni nzian mak khou ne. Akhang swna thu alung thu the, Tim ha. An timei zaeng khou ruina spoil ni swmei the. Ai kai the karam kap sini bai thena. Kagitmei thu kapui rui kagit tuang de. Kapmei thu daeng hang kap tuang the. Heikumhmei tuang passionate ai kata karamzian de kiu, atuang panty le katuang panty e, very attached to it. Kamei nzamhmei, kamei boukeimei, ai boukei kum e. Heikumna, I'm very passionate about it. Niam ta thu ai thay de. She can do herself. Ai kata nzianna, anapui he twna, ai nzian hak nga nzian bam de tiki Tim hei thu, anapui ruina ni Tim ta kumna nzian, ai ruina Tim ta nzian, kapui ruina Tim ta kumna nzian, nzian kariu the, nsuan timei zaeng khou. Hei tuang ramzian ta, I'm very passionate about my son. Kumna salou ni, healing, khamhmei de he he. His love is healing love. Karamzian ruina aniu khang healing guangmei ta. Nzian the twrama, aniu kumna hei zaeng e tei broken swna galou mak ta. Ravguangc ramzian ha. Psalm 103 tuang, kaguayna tei pakei tei the ni, thowkumhmei thu Psalm 103 hei favourite Psalm bam khou ni nuh e. So also mine. Psalm 103 is my favourite chapter. And this love always go along with this healing. Ravguangc tuang ramzian le katuang healing hei tat cham tat tan e. Nang ta Ravguangc rui nzianlou the twmei thay kan thei, there will be healing in you. Ravguangc tuang healing nang khou guang puni, akhou ni phang tuang. Kumna, Isaiah 61 tuang 1 khou tei ni kumna sa tuang the. By his wound we are healed. Heals the broken-hearted. Aniu heikumna Ravguangc tuang lat ruina ni, katuang zamziu paan ruina aniu ta tigaylou the twmei hei ni aniu pa taw tuang the. Karamzianlou the mei tei. Karamzianloumei, nzianloumei pang khou ruina katuang kazam kaziu nai bammei tei, that is his demonstration of his love. Aniu khou kazam kaziu nai bammei tei katuang ramzian demonstrate swloumei tuang zamziu the. Mei tei rui aniu khang healing guangmei tuang the. Aniu ni tabui khou healing kage nai bam bo. Aniu fear and anxiety. aniu khou pingmei, arauhmei, anxious swmei tuang, heikumhmei aniu khou ni azuh nai bam e. We fear everything. Nthuan tabui pat pun cho twmei khou kumhmei pingmei, confidence maekmei. Now sw nuh kei pa ganv khou aniu khou pingmei ruina padikmei, aniu khou tension guang pa ganv khou, circumstances challenging swmei guangmei ganv khou, pingmei ruina rav ta sini thay dam mak. Mei tei ruina aniu tuang pumc thu tii kasi kei the, pingmei ruina. Heikumhmei khou ruina aniu healing kage nai bam the. Pride and ego. Aniu tuang liantimei khou rui ni aniu healing kage nai. Aniu ego, aniu tuang liantimei, heikumhmei ni nai mak kum de ti kakumna nai bam tuang ni. Liantimei khou ruina ni aniu khang healing kage nai. Heikumna guilt and shame. Aniu khou ha, kakhat ni tu tha, rey tat kamei tuang paap ruina nang ta tiina, tizau sina bam bammei, ramh khat rui tha ai thu kahu nungc kumloumei ding e ni, ai thu kumloumei ding e ni twmei tei ruina nang ta hold swna, kam ku ngam mak nga. Ravkai khou scripture reading palou o tu the, ai thu kumlou tang, ai thau ding ra the, meic guay ruina kum sa pung de twmei kummei se example na de ai salou nimei ha. Lu ndauh ni tiki, ai lu ndauh the the, tat kamei tuang panty kha, heipui tei ni lu ndauh bammei na, heipu tei ni sei mu guitar puanna Delhi khou kazit chui bam thi nai twna sa pung de twmei tuang kummei. Past khou ruina ta kamei ravkai guang khou ta kha, ravkai guang na khang si mei zak the. Meic pammei raymei nunc thay ngam rama, mei tuang past ta. We need healing from those things also. Aniu hei ramh khat ta ne tu tha, aniu tuang kahu nungc tatlou kamei tuang suaimei tei, nimbin da rapmei tei, thiammei pu hei tei chabi swna aniu khang sin ra. Mei khou tei ruina aniu healing kage nai the. Ravguangc rui nang ta nzianlou e. Nzianlou tang the. Hei tei khat sini count sw dat lak khe twna Sam 103 khou tei ni salou tang the. Heikumhmei khou tei aniu healing kage naina bam bam the. Tabui zaeng khou rui nchumhmei na healing, Ravguangc rui kaulou kan tha twmei tuang puan ningtow dat lak khe. It is only you who is giving chance to the devils. It is only me who is giving chance to the devils to haunt me of my past. Aniu heikumhmei khou tei rui ni healing kage nai bam the. Loneliness and rejection, hatred and prejudice. Aniu khou healing kage namei, khat khat ta karaeng kadangmei tuang khou, or ning kasiloumei tuang khou, aniu healing kage nai bam e. Hei rammei tu kum katu de ta khou latkai chik sa bam sini, aniu prejudice nai tang the. Hei tei thu kum kan tuang de, heipu rammei tei thu kum kan de, heipui lat tei thu kum katu de twmei khou ruina aniu nzianmei nai dat ngam makmei, aniu lungning khou ganv khat ta how rap tu e tu tha, kamei ruina ata heikumna swlou kamei tei, asei ni sw ni tan tan kumna, heikumhmei tuang azuh khou tei ruina aniu ni healing kage nai. Rejection and loneliness. Aniu pam social sw makmei tuang puatna rap makmei, society rui reject swloumei, nang pam nang raymei rui reject swlou the ki twmei zaeng khou ruina, you and I thought that God also rejected me the same. Heikumhmei tuang society khou guang dat zihmei tuang circumstances ruina nang rui kakhat bammei tei broken sw kaimei ganv khou, bak kaimei ganv khou, nang rana rui sini nang ta reject swna, kainung khou rui pat dat lak ge twna bam bammei, heikumhmei khou tei ruina nang ai healing kage nai, Ravguangc tuang ramzian kage nai the. Addiction and bondage. Aniu addiction twna samei ganv khou, phone khou ni addiction the, Pu raeng khou ni addiction the. Lat sarapmei samei khou ni addiction the. Gossip swmei khou ni addiction the. Khat khat ta khanlatmei khang. Addiction twmei khou, addict swmei kang nai the aniu khang. Ravkai kuzihmei ni addiction mei de. Ku mara the kumna bam gay ra tuang. Addict sw ra tuang ni ravkai tan makmei tuang addict. Rav kalum makmei tuang addiction ni nai de. Kalum mak ra the bam gay ra tuang. Kalum khang tarap the kungmei tuang. Hei kum kumhmei tei ni, in one way that is also addiction. Hei kumhmei khou tei aniu ni healing kage nai the. Unforgiveness. Aniu khat khat ta kuaklou makmei hei ne, aniu healing kage nai e. Ai rui khat khat ta kuaklou ngam makpui ganv khou, thow khang si bo, akhang si the. Nang khou ta laloumei ta thu kaluan khat swna Ravguangc le ta kan the. Tiki heikumhmei nunc ta tei how datmei ganv khou, heikumhmei tei how datmei ganv khou, alungning khou, lungning thangc rui paap sw khou dat rap di the. Heikumhmei tuang luan khou tei how dat rap tei mak ganv khou, heikumhmei za tei, heikumhmei pu, heikumhmei pu tei how dat rapmei ganv khou, ai ruina kuaklou ngam makmei tei, heikumhmei nunc ta tei how dat rapmei ganv khou, alungning khou, diang kei tinimei tuang ni. Ngamna thu pit rap ganv khou ni. Kaza kaza de, alungning khou kaza kaza pat re. Ai kuaklou ngammei nunc kansa how mak ganv khou ni. Super power naina tu tuang e, ai sa bammei ha. Tiang a thu tabui thu sw bam ngam mak thu. Heikumlou ti the. Kahi si kahi tow puni tw mak khou ni. Mei lungning khou khumei ruina padik de ruina hei nunc ta tei how mak ganv khou. Ramh khuay khat sini maeng a ta pat ra khou nui rim. Hoi, hello, hoi, hello. Pat rap khou, nang khatmei ta how ra ta, ni ta bam sa. Saengtin tatmei, heikumhmei tu khou. Charuang ni bam si. Kalummei sini kalum na nuh mak khe. Ai ruina kuaklou ngam makmei nunc ta kum how ganv khou. Kalum thau ra tei heipu tamei, heipui tamei how ra ma. Thang tu kalum bam, thang tu how tu ganv khou. Kalum kung hak ge na. Ravguangc thu how ngam thi dawmei lung ni. Kalum suang sini. Awa. Kazaeng thu nang ni ai ni thay e. Kalum thau ra khou lungning si thau ra mak ganv khou. O, ai kalum ma amuang sa rui ho, ravsuai ga hak bam sini. What it really matters is my heart. Alungning khou nthan mak nga, ai chugay khang kha kalum bammei ho. It is of waste. Twmei, meic ning pat baganv kha. Amen la katum ni hei na. Unforgiveness is hurting us a lot. Aniu rui kuak ngam makmei rui aniu ta sini zay kei de re. Okay, kaganv thu kei the. Broken relationship. Healing kage nai the. Aniu ta zay thauloumei na ram nga. Zay thaulouna. Aniu tuang zamziu guay ta. Lungning khou baklou kamei guay ta. Healing kage naina bam bam the twmei tei. Kumna saloumei tuang the sei hei. Gummei ganv khou. 35 minutes today ai pari ramei. Kru khou introduction trailer nai timei zaeng khou ruina 45 minutes kai bam tuang de. Ravguangc ta daina thungc ku e, aniu hei kaganv ganv khou ni kumna ariu bam the tiki, Ravguangc ruina zay kariuloumei ganv khou na di the, aniu kumna ariu bammei hei. Delhi khou bam bammei hei aniu khat khat ta kuaklouna, khat khat ta nzianna, aniu mei tuang bam khou fellowship laa chuyna kumna laa bam khou. Mei tuang ravkai khou fellowship laamei hei kapaeng thangc pat dammei ta kahaw tuang the. Monday to Saturday hei fellowship laa cham tan tanna, khat khat chana puna ta how puni, latgay lugay rui ninglouna, good morning, good afternoon, good evening sana bam bammei twmei hei aniu kagena hakmei puat the, kagena hakmei tuang lulung the twmei hei Meic gayna khou kumna saloumei tuang the, Ravguangc tuang suaihiam meic guayna khou daina naimei sw diu. Amen. Mpeyna thuanc ku the, aniu tuang pari pou ruina Ravguangc tuang ramzian lam khou detail swna mpeyna salou kan the. Guang bammei kaguayna ruina, meic kathuicna ruina laatow kan the twmei ai mpeyna atuang lungning khou akhang nganvna laatowmei zaeng rui meic guayna laatow kan the twmei lwm gay the. Aniu khang Ravguangc tuang ramzian feel swlou kummei, laatowlou kummei ta asei muhmei mak aniu tuang panty khou lunglian dat ngam khang meic guayna ta biak thang rui karian tamei tuang the. Kumna taw hei tithaymei ganv nai e, mi hei salou tu nuh mumei nai bam khwan ta taw katumcna kaganv laalou khang tithaylou tuang the. Next Sunday ta khang lou ta tingsaeng lang twna phak ta nimei tuang nai twna kumna katuang san la kani the. Kumna 2-3 weeks ta aniu busy sw si the, kumna lu nchampui nchamna kumna charit kai tina the, kumna Gurgaon thang di katil ngai tamei ganv khou, Hallelujah Chorus swloumei ganv khou, Gurgaon church ruina kumna neihlana su di di the ke, taw tii pat nimei he, tina guang tang chang makmei ke aniu ngai ni ngai nimei zaeng khou rui kumna uza guay khang gaymeina damclou ni tuang e ke, kumna khalou kani the, rawmei the ke kum tiilou khang the, uza guay ta kumna ready swlou pu reyliam khou uza zuak choir tuang uza the, mi ha uza zuak guang khalak khe kum nanamei guang laalou kham tho. Katummei ta kai rou khou. Bamna bammei guang laalou. Sui guang laalou kham tho. Uza zuak kamei sei guang mak khe kumna. Kaneimei khou Mission Thui. Kumna choir khang kumna cham suiloumei the kumna. Mathangc khou uza Zengthailung. Uza Zengthailung kaimei khang laalou pu tu. Pu Thui, laalou pu. O, kumna information khatna mei hei, aniu Bible study ta kai tan tana bam tuang e tiki Youth Day khang the kumna, wedding khang taw, decadal khang ta rui lu cham kahow twna, lu chammei tuang duan ruina kumna chuti la saeng silou the kummei ke sei hei. Bible study office khou ta kaina aniu taw ravkai piang ta kaina laa dat puni twmei hei kumna tithaylou tuang e, thuanc ku the. Kumna taw thu, worship team guay ta khou guanglou khang tithaylou tuang the, kumna piang patmei lu swanna, aniu piang panuh khang tei nimloumei ravsuai tei, kumna lu swan tang kai rap kani tei thu, aniu tuang swkhwang swmei pastor tw ruina laalou khang tithaylou tuang the. Kumna Zauclou khang makmei ramzian, Pu Ravguangc rui zianlou. aniu tuang service hei gayna ta kei the, aniu kaganv hian the na katumhmei tuang mak ge, aniu tang masei ni nai the thuy mak khe. Kumna aniu sei kalummei tuang ganv khou pastor gayna guang kadam laaloumei khang ta thungc ku the. Kumna kabiak, thei biak thangc, aniu sukang swmei Pastor Gideon Gaengmei ni gut bam e. Aniu kha pastor sa kumna tei zaeng khou, kungmei bam khou ministry sw bammei the. Suaihiam kapulau Pastor Gideon Gaengmei khatni kaikhunc ta ni thungc ku bi tuang the. Aniu mata khat, pigum kai the aniu tuang duan rui pat khang Ravguangc khou pou khou. Charynmei hymdaihmei ringhmei Ravguangc ta daihna thungc ku the. Nang ruina aniu ta nzianloumei hei aniu balei rui sa tang ngam mak ge twna sa e. Kummei tiki thu, aniu muhmei bam ganv, aniu muhmei ganv nai bam khwan sini, nang ramzian thu aniu khang takna tiilou the, thungc ku the. Nang ram gay pang khou rui, nang nzianloumei pang khou rui, Kaipouc Jisu tuang zauzian gaymei pang rui aniu hei tingmei pum, kalun kaguangna ta bam tuang the, thungc ku the. Sei tuang service hei ni kahawm khou rui luaimei ganv nang rui khalou the, duanglou the. Aniu rui salou kamei lu, sasuanlou kamei lu lat kaguayna hei nang hymdaihmei khang sw diu tho. Aniu sasuanna bammei hei nang ta, nang daeng khou tuanc guang lana aniu lungc bam khang e. Aniu rui taanmei kaguay hei nang ta nzianna tang ngam khang, khat le khat ta siamruai swmei khou bu thauna tang ngam khang pumtan tiilou dat tho mei tuang ravsuai the. Nang Mak Pu ruina aniu khang pary gaymei raclou the, tiningtowlou dat the. Kaipouc nang tuang ramzian ta thungc ku chang ning the. Taw thumei tuang bam khou rui aniu sasuanlouna tat pat dat ni the. Hapta sansan khou nang rui gulou o, duanglou o. Gin chaga ta nimei, taanv ta nimei azuh nai the. Hei guay hei nang bangc swlou tuang the. Kabangc khou bus khou tat nimei, sei ni Chandigarh tat nimei nai bam khwan e. Thuan kan e thei, flight khou, train khou tat danmei tuang azuh zaengluan nai e. Meeting tat nimei, program tat nimei, office tat nimei, meic guayna the nang bangc swlou tuang the. Sei tingmik khou gayna service towmei kum, guang datmei tuang Sunday hei ni, aniu mei tuang bam khou gayna guang nang khang meic guayna talmoilou pu tho. Taw thu tat pat ni khou nang zanc khou thungc kun, hei guay hei huayney pi tuang the. Kaipouc Jisu zanc hymdaihmei sw diu tho. Jisu zanc khou thungc kun huayney the. Amen.